Lias ate jolo partua nami Kakak Anggi bak pamili nami idike pe kita merbekkas. Perjolo-jolo sidokken lias ate mendahi Tuhanta Jesus Kristus, kerna boi deng lot pejumpa kita berngin en, imo nalako belajar tong memegeken kata ni Debata, dekket merenungken kata ni Debata en. Jadi, lias ate ma tong sidokken be Tuhanta ndai, kerna lot ibere sarana mendahi kita, boi kita pejumpa melalui Facebook Kemurahenna en dekket live streaming Kemurahen i Medan en nai. Jadi, partua nami Kakak Anggi bak pamili nami idike pe kita merbekkas gennep. Ya. Lolo tong ukurku pribadi, boi kita pejumpa deng melalui live streaming Kemurahenna i Medan en nai. Jadi isen, idokken kami ma tong lias ate mendahi pamili nami, idike pe merbekkas, kerna ibere ke deng kesempaten ma tong kita rebbakken kundul i lebbe-lebbe Debata, nalako memegeken kata ni Debata en. Jadi partua nami, nteddoh ngo dak tong ukur nami, ukurku pribadi, kita rebbak-rebbakken merenungken marang pe belajar kata ni Debata en. Jadi semadeng kita belajar, perjolo-jolo mo kita lebbe mersodip. Idokken kami lias ate dempak ko Debata Bapa nami, imo Tuhan Jesus, si mengkekelengi kami. Kerna kellengmu ngo atemu mendahi kami, Tuhan Jesus, asa lot deng tong boi ibere ko kesempaten be nami, boi pejumpa kami berngin en, imo melalui Facebook, marang pe melalui live streaming Kemurahenna en nai. Tuhan, berngin en pe tong ngo kami roh mi lebbe-lebbemu mengido elek. Asa waktu kami belajar perkataanmu si mbadia en nan, boi iantusi kami. Ajari mo kami, Tuhan. Ko mo iharapken kami menjadi guru nami. Peterang mo perkataanmu en mi pusuh peraten nami gennep, asa iantusi kami, Tuhan. Asa boi ibettoh kami, dekket boi itandai kami ise ko. Ko mo Tuhan Jesus, ko mo si boi memere be nami keselamaten ndai. Oda boi perbuaten nami, oda boi gegoh nami, asa boi dapet kami keselamaten ndai. Tuhan, berngin en kami belajar bakune sada kalak pemimpin. Ia pemimpin janah ia beak, janah enggo ma ilakuken patin-patinmu si 10 i. Ia kalak saleh ngo, tapi oda keppe boi melalui i kalak mi sorga ndai, marang pe kami mi sorga ndai. Tapi kennah melalui ko ngo, Tuhan. En mo naing ipelajari kami berngin en, asa maseh atemu, petangkas mo perkataanmu en, asa tangkas iantusi kami. Bagi ma Tuhan, tong ngo merkeposen bamu kami, tah idike pe pamili nami, partua nami, Kakak Anggi, merbekkas gennep be. Tuhan, tong ngo kami mengido mendahi kono, ko mo mengajari kami sakalak-sakalak gennep be. Layani mo kami, Tuhan. Petandaken mo dirimu be nami, asa jelas itandai kami ko, asa jelas iantusi kami perkataanmu en. En mo sodip pengido nami dempak ko, ibagas gelarmu kami mersodip. Amin. Jadi, partua nami Kakak Anggi, bak pamili nami, idike pe kita merbekkas, ya. Tah lot Alkitabta i sapo, ya, boi sibuka, sinaing rimang-rimangenta berngin en, kata ni Tuhan en, imo ibuat ndai i Lukas 18 ayat 18 soh mi 27. Ya. Ibuat kami ndai Lukas 18 ayat 18 soh mi 27. Isen boi nan siidah, ya. Lot sada kalak pemimpin, ya. Sibettohkan partua nami mula pemimpin, berarti ia enggo i babo. Ya. Ia pemimpin, baru isen ceritana, ia sibeak tangas-tangasen. Terus ia si enggo melakuken, marang pe melakuken patin-patin si 10 i. Ya. Jadi, en sebenarna molo i mata jelma enggo sempurna. Terus, tapi ibagas pusuh peratenna, ya, enggo pe ilakuken patin-patin si 10 i, ya, oda kepe ibettoh dirina oda deng mendapetken kenggeluhen suaman sumendah i. Iantusi, ibettoh ipas pusuhna nai, ya, oda deng ngo ia dapet kenggeluhen suaman sumendah i. Wala pe enggo ilakuken patin-patin si 10 i. Ya, jadi en mo simahan sitengenta berngin en marang pe simahan rimang-rimangenta. Asa boi sipikirken. Ya. Oh, boi sibege berngin en kata ni Tuhan en, molo rajin pe kepe aku mi gereja, rajin kepe aku pertangiangen, rajin aku mengkerejoken acara-acara agama, marang pe kulakuken patin-patin si 10 i, molo i firman Tuhan en, ya, nda kepe i dalanna asa mi sorga. Jadi, bakune asa dalanna mi sorga, ya, en mo nan sitengen isen. Jadi, en mo sipelajari partua nami berngin en. Ya. Kubacaken lebbe ndai Lukas 18 ayat 18 soh mi 27. Bagen mo nina. Lot mo sada kalak pengulu Jahudi mengkuso taba Jesus, nina mo, "O Guru, simende roka bakune ngo kennah bakinenkenku asa kujalo kenggeluhen aman sumendah?" Ayat 19, ialoi Jesus mo merkite kuso-kuso, "Kasa idokken kono aku simende roka? Ise poda mende roka melainken Debata?" Ayat 20, ibettoh kene ngo patin-patin Debata, ulang merlangkah julu meddem, ulang membunuh, ulang menangko, ulang merluap, pasangapken inangmu dekket bapamu. Ialoi pengulu i mo, "Karinana idi enggo kuulaken mulai i keposonku nai." Ayat 22, mendengkoh idi Jesus idokken mo tabasa, "Sada nai ngo perlu iulaken kono, deaken mo karina si lot bamu. Bereken mo tokorna taba kalak sincor, nai merharta mo kono i sorga. Enggo kessa i, roh mo kono mengikutken aku." Ayat 23, idengkoh kessa bagidi, bonok mo ukurna, kerna kalak sibeak tangas-tangasen ngo ia. Ibettoh Jesus ngo ba bonok idi ia, kerna nai idi nina mo, "Soh mo mahalna kalak sibeak mbengket mi kerajaan Debata." Ayat 25, "Murahen ngo gajah mbengket mi lubang jarum, asa sibeak mbengket mi kerajaan Debata." Nai mengkuso mo kalak si mendengkoh idi, "Mula bagidi, ise mo kessa saut maluah?" Ialoi Jesus mo, "Si so terpatupa jelma, terpatupa Debata ngo." Ya. En mo kata ni Debata sini naing mahan rimang-rimangenta berngin en, partua nami, kade nde nina i ayat si pelaluh en. Lot mo sada kalak penghulu Jahudi mengkuso taba Jesus, nina mo, "O Guru si menderoka, bakune ngo kennah bakinenkenku asa kujalo kenggeluhen suaman sumendah?" Ya. Isen idokken molo bahasa Pakpak, sada kalak penghulu Jahudi. Molo bahasa Indonesia, sada kalak pemimpin. Ya. Sada kalak pemimpin. Ya. Jadi, sada kalak pemimpin en, roh ia mendahi Tuhan Jesus. Dekket lot kuso-kusona. Kade kuso-kusona? Ndai bakune kuso-kusona? Bakune ngo, "O Guru si mende," nina, "bakune ngo asa kudapet kenggeluhen suaman sumendah?" Ya. En mo kuso-kusona taba Tuhan Jesus. Bakune ngo asa dapetku kerajaan Debata? Bakune ngo asa dapetku kenggeluhen suaman sumendah? Molo bahasa Indonesia, bakune ngo asa dapetku hidup kekal? Jadi kepeken, ibas ukurna, ibas pusuhna si mbagesna, ibettoh ngo ia, oda dapet sadeng kenggeluhen suaman sumendah. Makana ikusoi Tuhan Jesus. Tepat bekasna mengkuso en, tepat. Ya. Terus, kuso-kuso ni ialoi Tuhan Jesus, kade nina? Ia ipuji ma Tuhan Jesus isen, si menderoka nina. O Guru, ya, si menderoka, bakune ngo kennah bakinenku asa kujalo kenggeluhen suaman sumendah? En aloi Jesus, en jawab Jesus. Ialoi Jesus mo merkite kuso-kuso ia. Kerna ikusoi, ijawab Tuhan Jesus kuso-kusona ndai. Kade nina? Ialoi Jesus mo merkite kuso-kusona, "Kasa idokken kono aku si menderoka? Ise poda permenderoka melainken Debata?" Ya. Oda lot ise permenderoka selain daripada Debata, Debata kessa. Imo ialoi Tuhan Jesus. Ayat 20. Ibettoh kene ngo patin-patin Debata. Ya. Isambung Tuhan Jesus deng tong pertanyaanna kuso-kusona ndai. Ibettoh kene ngo patin-patin Debata. Ya. Ulang melangkah julu meddem. Ulang membunuh. Ulang menangko. Ulang merluap. Pesangapken inang dekket bapamu. Sibettoh ngo hukum Taurat si 10 i. Terus en mo patin-patin dok Tuhan Jesus. Terus kade ialoi si pemimpin si kalak si beak ndai? Ialoi mo, "Karina idi enggo kuulaken mulai keposonku nai." Ya. En hebat. Hebat kalakna en. Kasa sidokken hebat? "Enggo kuulaken," nina. "Mulai poso-posongku nai," nina. Sibayangken mo partua nami. Ya. Enggo iulaken. Ulang membunuh, ulang merlangkah julu meddem, ulang merluap, ulang menangko, ulang, si 10 i enggo iulaken. Ya. Jadi, boi siidah isen, enggo iulaken, en mo hebatna ia, ia en kalak saleh kalohon. Kuakap aku sendiri pe, ntah kita pe partua nami, belum tentu, pasti aku pe oda boi kulakuken patin si 10 i. Ya. Tapi en, pemimpin en ndai, ya, kalak si beak en, ya, pemuda kaya en, enggo nina ilakuken sejak masa mudana nai. Jadi boi siidah isen, oda kepe boi kita selamat, ya, hanya melakuken en. Padahal en melakuken en pe soh beratna en. Kuakap ibagasen en belum tentu piga-piga kalak boi lolos. Aku pribadi pe terus terang sampe oda boi lolos. Si 10 i enggo kulakuken sejak masa mudangku, nina. Tapi bagi pe kepe, ibettoh, ibas pusuhna mbages nai, ibettoh keselamaten i enda deng lot bagianna. Jadi kade nola alus Tuhan Jesus isen? Ayat 22, mendengkoh idi Jesus idokken mo tabasa, ya. Idokken Jesus mo taba ise, taba si pemimpin ndai, taba si kalak sibiak ndai, taba si enggo melakuken hukum Taurat si 10 i, patimpan si 10 i. Kade nina? Sada nai nina. Nina Jesus, sada nai perlu iulaken kono. Deaken mo karina si lot bamu, bereken mo tokorna taba si ncor, nai merharta mo kono i sorga. Enggo kessa i, roh mo kono mengekutken aku. Ya. Ndai ndak kade dek Tuhan Jesus? Bakune sa boi dapet aku kenggeluhen so amman si mendahi? Nina sibeak en taba Tuhan Jesus. Tapi roh Tuhan Jesus, lakuken mo patin-patin si 10 i. Tapi ijawab ia, kade nina, enggo kulakuken i sejak masa mudangku nai. Ibettoh Tuhan Jesus ukurna, ibettoh. Memang enggo ilakuken. Makana sidokken en hebat kalakna en. Luar biasa hebat. Boi ilakuken perintah Tuhan si 10 i. Ya. Tapi sada nai dok Tuhan Jesus. Dea mo karina si lot bamu. Bere mo be si ncor, ekutken mo aku. Iya. Kade ndi kuso-kusona, enggo ibere Tuhan Jesus dalan keluarna. Iya. Dea mo nina, asa lot nahan hartamu i sorga dok Tuhan Jesus. Iya. Terus, bakune reaksina siidah isen partua nami, reaksi kalak sibeak en ndai, marang pe si pemimpin en ndai. Iya. Ayat 23, idengkoh kessa bagidi bonek mo ukurna, kerna kalak sibeak tangas-tangasen ngo ia. Ya. Enggo kessa ibege kade kata Tuhan ndai, Tuhan Yesus ndai. Lakuken perintah ke-10 i nina, enggo kulakuken nina sibeak ndai. Sada nai dok Tuhan Jesus. Dea mo hartamu, dea mo si lot bamu, ekutken mo aku. Ya, dea mo si lot bamu, bere mo be si ncor, ekutken mo aku. Tapi bakune reaksina? Padahal kade sinikuso-kusona ndai, kade si perlu bana ndai, kade si perlu kalohon ndai, kenggeluhen so mendah ndai, enggo ibagahken Tuhan Jesus. Tapi bakune reaksina? Idengkoh kessa Tuhan Jesus kirana bagi, ya. Bonek mo ukurna. Sedih mo ia, kerna ia beak tangas-tangasen. Sibettoh beak tangas-tangasen kan partua nami? Molo bahasanta bahasa Pakpak, molo beak biasa deng i. Tapi molo beak tangas-tangasen nina enggo melebihi kinibeakna i. Kerna bagi mo buena hartana marang pe kinibeakna. Oda setuju ia, ia. Sedih ia, bonek ukurna. Memere be kalak si ncor. Kerna kade, pala dokken Tuhan Yesus ndai, i sorga hartamu nina, mula ibere ko nina. Kerna kade, sada ma isen kuakap penghalangna. Asa Tuhan Jesus membukai hartana atau pe si lot bana, kinibeakna. Kerna ukurna isi lalap. Isi pentingna kalohon bana. Ya, isi ukurna lalap, makana en ibukai Tuhan Jesus. Ya. Dea mo hartamu, si lot bamu, bere mo be kalak si ncor, ya, lot hartamu nan i sorga nina. Tapi mungkin asa ibukai Tuhan Jesus masalah hartana en, kerna isen lekket. Lekket pikirenna, isi lalap pikirenna kinibeakna ndai. Padahal kan sibettoh ngo partua nami, ia ndai mengkusoi. Bakune sa dapet aku kenggeluhen so amman si mendah, nina. Bakune sa dapet aku hidup kekal, nina. Iya. Icari sebenarna kekekalen ngo. Tapi dokken Tuhan Jesus jalan keluarna. Dea mo si lot bamu, bere mo be kalak si ncor, ekutken mo aku, nina. Padahal si lot bana en persigejapen ngo en, sigejap i portibi en. Ia ndai mengelului si kekal ngo. Tapi enggo ibere Tuhan Jesus jawapenna marang pe jalan keluarna, oda nggeut ia. Unang-unang kita pe bagen. Ya. Jadi boi sirenungken, boi sipikirken, ya. Mungkin pe ntah kita pe bage kalak sibeak en ndai ngo. Sipikir rajin mi gereja, rajin pertamiangen, rajin mengulaken acara-acara agama, ya. Silakuken hukum Taurat si 10 i, sipikir kita enggo masuk sorga. Molo en Tuhan sendiri mendokken, oda nina, ekutken mo aku. Ya. Jadi, bakune kepe sidapet kenggeluhen so amman so mendah ndai? Ekutken mo aku, dok Tuhan Jesus. Pribadi, Tuhan Jesus en ngo sipercayai, siekutken. Ya. Kan sibettoh ma kan partuana mi kalak Parise. Kalak Parise, ya, ilakuken ngo karina hukum Taurat i. Tapi oda percaya mi Tuhan Jesus. Makana dokken Tuhan Jesus kade ndai, ekutken mo aku. Dea mo hartamu, ekutken mo aku. Terus, ndai bakune, kerna beak tangas-tangasen ia, bona ukurna. Padahal icari ndai, si hidup kekal ngo kenggeluhen so amman so mendah i. I ngo si icarina ndai. Tapi ibagahken Tuhan Yesus, asa dapet ko kenggeluhen so amman so mendah i, ekutken mo aku, percaya mo ko bangku, dok Tuhan Jesus. Mulak ia, merputar ia, ya. Merputar mulak ia, bona ukurna. Ayat 24, ibettoh Jesus ngo bona idi ia kerna nai nina mo, soh mo mahalna kalak sibeak mbengket mi kerajaen Debata. Ia, ibettoh Tuhan Jesus ia, kade ndai, sedih. Marang pe bona ukurna, ya. Mulak ia oda getna mengekutken Tuhan Jesus. Kerna kade, pentingen bana hartana ndai. Terus kedua, jalanna sendiri ibaen. Ya. Kubaen nan bagen asa masuk surga aku, kubaen nan bagen masuk surga aku, katena. Kekuatanna sendiri ibaen, nda boi. Harus dekket ketentuan Allah. Harus ketentuan Debata asa boi mi sorga jelma. Kade sada ketentuan Debata? Sienget mo Johanes 14 ayat 6. En mo sada ketentuan Debata. Ya. Asa boi kalak mi sorga. Kade nina isi, aku mo dalan, kenggeluhen so amman so mendah. Oda boi ise sada kalak pe mi sorga molo oda melalui aku, dok Tuhan Jesus. Jadi, sada kalak pe oda boi ise soh mi sorga molo oda melalui Tuhan Jesus en. Makana berani ndai ia mendokken, dea mo hartamu, bereken mo bai kalak sincor, asa lot nan hartamu i sorga. Ekutken mo aku, dok Tuhan Jesus. Oda nggeut ia. Padahal ia ngo ndai butuh. Ia ngo ndai mengkusoi. Ibagahken Tuhan Jesus jalan keluarna, ketentuanna. Oda nggeut ia. Mulak ia dekket bona ukurna. Kerna pentingen bana sini portibi en. Pentingen bana sipegejapen en. Sementara en sipentingen bana. Padahal ibettoh ngo ndai, oda deng dapetsa kenggeluhen so amman so mendah i. Terus penting ngo ndai bana, perlu, makana icari ia, makana ikusoi ia. Tapi kerna mahargan iakap sipergejapen en, si sementara en, daripada si amman so mendah ndai, ipilihna mo si sementara en. Terus kedua, ibaen ndai dalanna sendiri. Idok ngo pana, dekket ipatuhina patin-patin sesepuluh i, boi ia mi sorga enda. Makana kita pe i portibi en mbue kian kita salah prinsip bage seorang pemimpin si kalak sibeak en. Kerna kade? Oda siantusi kata ni Debata, oda sibaca kata ni Tuhan en, oda sibettoh. Terus bage pemuden ma enggo pe ibettoh, enggo pe ibagahken Debata, enggo pe ibagahken Tuhan Jesus, oda getna. En kap si bahayana. Kade ndai merputar ia. Bono ukurna, kerna kade? Kerna mbue hartana, kerna beak tangas-tangasen ia. Jadi, bakune ndai sa dapet keselamaten, bakune ndai sa dapet hidup kekal, molo siidah ndai isen, kade dok Tuhan Jesus, "Ekutken mo aku." Ya. Percaya mo kita mi pribadi Tuhan Jesus en. Siekutken mo kade kata Tuhan Jesus en. Pribadina, katana, ya. En mo dalan mi sorga. Oda ngo melakuken perintah-perintah si 10 i, oda. Oda ngo melakuken hukum Taurat, oda. Makana leja ngo kita partua nami, ya. Silakuken patin-patin sesepuluh i, ya. Rajin kita mi gereja, rajin kita mere persembahen, rajin kita pertamiangen. Karina kade agama-agama siekutken, ya. Tapi isen jelas idokken Tuhan Jesus, oda melalui i dapet kenggeluhen so ammen so mendah. Oda melalui i dapet sorga. Tapi idokken Tuhan Jesus, "Ekutken mo aku." Ya. Percaya mo kita mi pribadi Tuhan Jesus en. Kerna en ngo itentuken Debata. Johanes 14 itegasken langsung. Nda lot Allah sideban berani mendokken sibagen, bagen. "Aku mo dalan," nina. "Aku mo kebenaren. Aku mo kehidupen." Ibagas Tuhan Jesus en kessa lot kebenaren. Ibagas Tuhan Jesus en kessa lot kenggeluhen. Kenggeluhen so ammen so mendah. Oda boi ise sada kalak pe soh mi sorga mella oda melalui aku. Kerna kade? Kerna Tuhan Jesus ngo enggo susur i sorga nai. Menjelma menjadi manusia. Ia mate i kayu salib. Melalui salib en ngo, ia, ibaen Tuhan Jesus dalan, ia, asa boi isasa dosanta. Dekket keke ia iperteluken. Balik ia mi sorga, italuken kematen. Balik ia mi sorga lako merkade? Lako kihanaken bekkas kalak si percaya bana. Makana berani mendokken ia bagi, "Aku mo dalan, kenggeluhen, so ammen so mendah. Oda boi ise sada kalak pe soh mi sorga mella oda melalui aku." Kerna ia kessa dalanna. Makana pemuda kaya en ndai, mulak ia dengan kecewa. Idok pana ndai, ikepkep ma hartana ndai. Ya. Mi sorga ma ia katena melalui perbuatanna sendiri. Ya. Ibaen Tuhan Jesus dalan oda ia nggeut. Padahal pas kian ngo ndai kuso-kuson i. Pas ma jelmana ibagas pengkuson i. Enggo ibagahken Tuhan Jesus solusina marang pe jalan keluarna kuso-kusona ndai. Tapi oda ia nggeut. Jadi partua nami, kaka anggi, pamili nami, i dike pe kita merbekkas, boi sirimang-rimangi kata ni Debata en. Ulang-ulang kita pe nan bagen. Ya. En oda jelma mendokken, Tuhan Jesus sendiri. Oda aku mendokken. Alkitab mendokken, Alkitab en perkataan Tuhan Jesus sendiri. Jadi ulang kita partua nami, kaka anggi, pamili nami sampe bage pemimpin en marang pe bage sakalak kalak sibeak en. Ulang nan dos nasibta dekket bagen. Rajin kita mi gereja, rajin kita pertamiangen, rajin kita bahkan pendeta. Tiap minggu berkhotbah, tiap minggu menceritaken kata ni Debata. Tapi bage kalak Parise, oda percaya mi Tuhan Jesus. Lot kap i Alkitab en ma, keburjun mi bage kain lap ngo i jolongku nina. Sibayangken mo kain lap, nda lot hargana. Tapi sada kessa ndai perlu sigarisbawahi, sada kessa boi dalan mi sorga, ekutken mo aku, dok Tuhan Jesus. Mi pribadi Tuhan Jesus en mo. Ya, percaya kita siekutken ia. Siekutken artina, percaya kita siuei katana. Ya. Makana itegasken Johanes 14 ayat 6. Oda lot ise Tuhan boi berani mendokken bagen. Ise Tuhan sideban lot berani mendokken bagen? Nda lot. Tuhan Jesus kessa berani, "Aku mo dalan, kenggeluhen soh amman sumendah. Oda boi ise soh mi sorga mella oda melalui aku." Kerna kade? Kerna en enggo ketentuanna. Kerna ia enggo susur i sorga nai. Roh ia mi pertibi en menjelma menjadi manusia. Dekket ibereken kessahna. Mate i kayu persilang. Asa melalui kayu persilang en mo dosanta, darohna si enggo icucurken ndai, en mo menghapus dosanta. Ya. Isa keke ia balik ari petelluken, balik ia mi sorga. Ya. Merkade ia? Ya. Tong ngo i Johanes 14 ndai en. Menyediaken marang pe mengeradei bekkas si kalak percaya bana. Ayat 25, bagen ma idokken Tuhan Jesus, "Murahen ngo gajah mbengket mi lubang jarum asa sibeak mbengket mi kerajaen Debata." Ya. Murahen nina kalak si, kade nina, murahen nina gajah. Sibettoh gajah kan partua nami, soh mo belgah gajah. Ya. Murahen mo nina gajah masuk mi lubang jarum. Padahal lubang jarum pe nggo mo sibettoh, lako kipemasuk benang pe enggo mo lalap dak malpak-alpak, kerna oda siidah kerna ketekna lubangna. Tapi idokken Tuhan Jesus belgah, murahen mo nina gajah mi lubang jarum daripada kalak sibeak masuk mi kerajaen Debata. Tapi tung pe bagi ayat 26 idokken Tuhan Jesus ma, "Nai mengkuso mo kalak si mendengkoh idi, mula ibagi, ise mo kessa saut maluah? Molo bagi ngo payahna masuk mi sorga, ise ngo boi maluah?" nina. Ayat 27 ialoi Tuhan Jesus ma mo. Kade dok Tuhan Jesus? Si so tertupa jelma, ya. Si so pertupa jelma, terpetupa Debata ngo. Ya. Yang nggak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Allah. Kase? Karena Ia Allah. Kita oda boi sipetupa i, nda boi sipikiri i. Tapi Tuhan Jesus boi kepetupa, kerna kade? Tuhan Jesus en mo Allah. Tuhan Jesus en mo nde dalan mi sorga. Kade nde dokken bai kalak sibeak tangas-tangas ndai, "Ekutken mo aku. Kerna aku ngo kessa dalan. Aku ngo dalan kenggeluhen soh amman sumendah. Oda boi sakalak pe mi sorga mula melalui Aku, nina Tuhan Jesus. Jadi partua nami, en mo kata ni Debata si rimangi. Ia. Molo aku pribadi, molo lot kata ni Debata, kuantusi mbaru bangku, kubaca balik, kurenungken balik. Oh, bagen keppe. Ya. Kupide be Tuhan Jesus, petangkas mo Tuhan. Ya. Bangku perkataanmi asa tangkas kubettoh. Asa percaya aku bam. Ya. Molo baru bangku kata ni Debata i, berarti isi mo Tuhan Jesus melayani aku, marang isi mo Tuhan Jesus, ya, kirana bangku. Ya. Jadi kita pe partua nami, ya, boi sibege berngin en kata ni Debata en, oh, molo kuulaken pe patin-patin si 10 i keppe, oda ngo boi aku mi sorga. Ya. Rajin pe keppe aku mi gereja pertamiangen mengulaken karina kata agama, oda ngo keppe iboi aku dalan mi sorga. Keppeken dalan mi sorga, mengekutken Tuhan Jesus ngo. Percaya mi pribadi Tuhan Jesus en. Percaya kade kata Tuhan Jesus en. Dekket pribadina en perlu sipercayai. Tuhan Yesus si enggo, Allah si enggo menjelma menjadi manusia en. Ya. En kessa dalan. Kerna lot ayatna, "Aku kessa dalan," nina. Jadi, boi sirimang-rimangi partua nami. Oh, berarti mula oda keppe aku percaya mi Tuhan Jesus, pribadi Tuhan Jesus en, mi neraka ngo keppe aku pasti. En kata Tuhan mendokken. Jadi kan, umurta oda sibettoh. Tuhan Jesus pe merjanji roh ia pedua kaliken. Oda ma sibettoh dahari. Ya. Kerna oda sibettoh ia kessa bettohen. Ya. "Aku roh bage penangko berngin ngo," nina. Ya. Jadi mula sibettoh ngo ia roh bage penangko berngin. Ya. Sirenungken mo perkataan en, percaya mo kita bana. Ya. Kerna oda sibettoh, tah berngin en ngo ia roh, tah remben ngo ia roh, tah 20 tahun kemudian ngo, marang pe tah berngin en ngo ibuat kessahta. Ya. Molo oda ngo kita roh mendahi Tuhan Jesus en bage Nikodemus, percaya bana, percaya mi pribadina, mengekutken ia, percaya kita ia kessa dalan, nda dapetta sorga ndai. Kerna en nina idokken, en kessa jalan keluarna, en kessa dalanna. Pribadi Tuhan Jesus. Ya. Jadi, en mo partua nami, kata ni Debata si boi sibege berngin en. Jadi, boi sibaca balik Alkitabta, ya, kerna i kuta nami, i Pak Barat, i Pangkalen, Rube Haji, Resdes, Salak enggo piga-piga ma, ibagiken kami radio, ya. Lot isi kata ni Debata si boi sibege, bakune asa dapet aku kenggeluhen soh amman sumendah. En pe boi ma siulangi nan balik, sirimang-rimangi, sirenungken, sibaca balik. Oh, berarti asa mi sorga keppe aku. Sada kessa dalanna, percaya mi Tuhan Jesus en. Percaya mi pribadina, percaya mi katana. Dekket Johanes 14 ayat 6 i siulangi nan baca. Ia kessa dalan, nda lot dalan sideban. Ya. Jadi molo kita sendiri ngo main dalanta, kita sendiri ngo main gegohta, mi neraka ngo kita nan. Tapi molo percaya ngo kita mi ketentuan Allah en, ya, mi sorga ngo kita. En Tuhan sendiri menjamin. "Aku ngo dalan," nina. Ya. Jadi, en mo partua nami kata ni Debata, si boi simahan renungkenta, si boi sipelajari dekket percaya mo kita mi Tuhan Jesus. Pribadi Tuhan Jesus. Ya. Kerna ia kessa dalanna, ulang nan kita kecewa bage kalak si beak en, si pemimpin en. Ya. Lias ate, mersodip kita. Ipoji, isembah kami ngo ko Debata Bapa nami, imo Tuhan Jesus, si enggo susur i sorga nai, roh mi pertibi en menjelma gabe manusia. Dekket mate ko i kayu persilang, Tuhan, memereken kessahmu, mencurcurken darohmu, asa kami kalak perdosa en boi melalui kematianmi, molo percaya kami bamu, ihapus dosa nami. Dekket tong ma i ari petelluken keke ngo ko Tuhan Jesus, balik ko mi sorga, meradeken marang pe menyediaken bekkas bai kalak si percaya bamu. En mo janjimu, dekket boi mo Tuhan ipercayai kami en. Percaya kami bamu, ko mo kessa dalan lako dempak mi sorga i. Lias ate Tuhan, melolo deng perkataanmu ibege kami berngin en. Asa irenungken kami mo Tuhan. Asa percaya mo kami bamu Tuhan Jesus. Asa ulang kami nan bage kalak pemuda kaya en. Ya. Kecewa Tuhan. Ya. Karena pemuda en menghargaan bana persigejapen en pertibi en daripada si kekal ndai. Tuhan, kami boi mo irenungken kami berngin en. Asa boi ipilih kami menghargaan bai nami si kekal ndai, asa roh kami bamu. Tuhan Yesus, lias ate mo perkataanmu berngin en. Tong ngo ipido kami, Tuhan. Tendimu si mbadia i mo menerusken perkataanmu en mi pusuh peraten nami gennep. Asa boi tong terang bai nami, asa boi kami secara pribadi roh mendahi ko, mengakui dan percaya mendahi ko bahwa ko mo Allah i, dekket ko mo kessa boi dalan mi sorga i. Lias ate Tuhan, bagi ma isen nai kami mersodip mendahi partua nami, kaka Anggi, pamili nami, i dike pe merbekkas gennep. Tuhan Jesus, hambamu memohon. Buat mo Tuhan, katamu en tangkas, asa boi kami kalak Pakpak ndai, mbue ma kami nan i sorga i, memuji, menyembah gelarmu si mbadia i. En mo kerinduan nami, Tuhan. Dekket enggo mo mbue ma perkataanmu, boi ibege kami, boi ibege pamili nami, partua nami, melalui Facebook, melalui radio si enggo bagiken kami, dekket melalui Alkitab si enggo bagiken kami. Tuhan, merkemurahen mo ko mendahi partua nami, pamili nami ndai, Tuhan, asa dapet kalak idi ma kenggeluhen so aman so mendah ndai. Asa ulang nan bage kalak si beak en kecewa, Tuhan, karena lebih penting bana portibi en daripada si kekalen ndai. Lias ate Tuhan, idokken kami dempak ko, kerna maseh deng ngo atemu mendahi kami, asa lot deng kesempaten nami ibege kami perkataanmu si mbadia en. En mo poji-pojin nami, en mo ucapen syukur nami, dekket en mo pengindo nami dempak ko. Ibagas gelarmu Tuhan Jesus kami mersodip. Amin.